Hey, this is the Joshin family and welcome to our vlog. Nung nakaraang Huwebes, nag-practice na ulit kami para sa cheer dance. At dito talaga ako nagkanda hilo-hilo jay. Daig ko pa yung nakainom pero syempre matigas ulo natin. Sige, ikot pa rin. Tuara, nalula na ako. Napakasakit sa ulo na para akong matutumba jay. Hesos, di ka pwedeng magreklamo, ginusto mo yan. Hindi tayo pwedeng sumuko ng ganun-ganun lang jay at naniniwala ako sa kasabihang perfect practice makes perfect. Bukod pa dun jay, madaming umaasa na maipapanalo natin ang Maliba unit kaya mas gagalingan natin. Wala din akong masabi sa mga ka-member ko kasi nakikinig at sumusunod sila sa mga sinasabi ko. Pwera lang sa oras, mga Filipino time. Sabi ko kahapon sa GC namin, 12 noon nandito na. Ending, iilan pa lang kami dito. Sa bagay, naiintindihan ko naman sila kasi pare-parehas naman kaming mga ina na may mga obligasyon sa bahay. Ayan, sa pagpupursigi kong ma-practice tong ginagawa ko, natamaan ko pa sa mukha si Zoe. Buti na lang jay, hindi nagpasa, mayayari talaga ako mamaya sa daddy niya. Anyways, nag-practice din kami kahapon kaso di ko na nabidyohan. Tapos kinabukasan, Biyernes, practice namin together with daddies. At kinabukasan, Sabado, this is it mga jay. Niloloko ko nga dyan si daddy na marunong ka naman palang sumayaw eh. Dugtong ko pa, si Zoe lang pala magpapasayaw sa'yo. Pagkarating namin sa school, tignan mo jay yung pinaggagawa ni Zoe. Talaga tong batang to, naghahanap na naman siya ng ikakabukol at ikakapilay niya. Dito kay Kuya Zion, wala kang problemahin. Nakikinig yan siya kapag pinagsasabihan at nakikipaglaro lang. Sakto, 1:30, nag-start na yung program. Bale, 5 team ang maglalaban-laban. Nandyan yung white, yellow, pink, blue, and red team. Kami yun, jay. At ayan, di na kinaya ng powers niya. Sasayaw na nga kami kaya pinahawak ko muna siya sa advisor niya.
rocking to. Mueve ese boom boom mama, ea ea. Mueve ese boom boom mama, ea ea. Mueve ese, mueve ese, mueve ese, mueve ese, mueve ese, mueve ese. Bailalo, gózalo, siéntelo, mételo aquí, mamá. Te quiero ver vibrar, tu cuerpo acariciar. Bailalo, gózalo, siéntelo, mételo aquí, mamá. Te quiero ver vibrar, tu cuerpo acariciar. Quiero una noche contigo, mamá. La temperatura nos va a hacer sudar. Te quiero tocar, tu cuerpo acariciar. Dale, ponte suelta y no lo pienses más. Quiero una noche contigo, mamá. La temperatura nos va a hacer sudar. Te quiero tocar, tu cuerpo acariciar. Dale, ponte suelta. Contigo, mamá, la temperatura nos va a hacer sudar. Te quiero tocar, tu cuerpo acariciar. Dale, ponte suelta y no lo pienses más. Mueve tu ritmo, electramos y el movimiento. Que tú quieres conmigo lo siento. No te pares que nos vamos a lograr. Estando bien relajado en tu cuerpo. Electramos y el movimiento. Que tú quieres conmigo lo siento. No te pares que nos vamos a lograr. Mamá. Remix. Once again, this is the Joshin family. Be smart, be safe,